Julu. Pomparan ni Ompu Raja Lanin na opat nai, dohot pomparan ni ompunta Ompu Pitonggam Raja Siampudan i. Di ulaon saur matua ni damang na tarhaholongan i, Ompu Alisia Doli on. Alani i di hamu parmusik nami, nunga jongjong hami dison na marhahamaranggi. Baen damang ma jolo gondang mula-mula, ala marmula do na uli, marmula do na denggan, marmula do nasa na adong. so huujungi hami, di hamu anggi doli nami, partingkian hupasahat hami tu hamuna. Gabe jala horas. Jadi di hamu pinompar ni daompung Ompu Sombaon Oloan. Gabe. Sugari adong di ginjang ni hata mauliate dohonon nami do tu hamu. Alai manang songon dia pe annon cara nami mandok mauliate tu hamu, balas ma hamu. Asa i pe nang masalah gumodul. Baen ma gondang ni na ra maranggi. Nami hasuhuton bolon pomparan ni ompu nami, Ompu Bidan. Di hamu na manaon nami, ala nunga simpul tortor nami, ulaon nami di bagasan manogot on. Asa songon nidok ni natuatua ma, tinahu mual tio binaen tu panguhatan. Baen damang ma sitiotio, laos madomu ma tu hasahatan.